Tijdens de massameeting van de ABOP kwam de heer Sibrano Piqué publiekelijk en gaf aan dat hij overgestapt is naar de politieke partij ABOP. Hij zegt verder dat hij achter een gevoel aanloopt. Mi e waka baka wan firi, gaf hij aan tijdens zijn speech. Vervolgens heeft hij ook een lied gezongen voor de ABOP. We voeren nu naar de toespraak van Sibrano Piqué, activist en nu ABOP-lid. Wai bali baa ya no? Ai, a moi, a fiti. We mensen, mi kon dya tide, mi sabi tak' zeker bun furu fu unu un skreki. Un mus e bari taki, ho, san disi e du dya? We, mi na baka wan firi mi e waka, mi e waka baka wan krin firi. Efu un lobi tak' mi de dya, kon mi yere baa ya. Dan tide un man go nanga wan boskopu a oso tide. Mi si tak' un sten krakti. Èn dan mi abi un fanowdu, want a feti disi wi o wini nanga lobi. Mi, te mi taki wan pisi, ala sma sabi tak' mi kritisch. Ma te a kritisch de na wan sei, dan mi e sidon denki, dan mi taki wakti. Mi feti den man so langa, o langa mi e krutu, èn mi e si den fowtu san den man e meki. Ma efu mi tnapu na wan sei, dan mi e taampu luku den fowtu san den man e meki, dan so no bun. Dan mi taki prefu mi krutu go doro, dan doro betre mi go ondersteun ABOP, èn na dati meki mi knapu dya tide. Dus gi den wan san no kon ete, mi e bigin e taigi den a doro opo, èn gi ala ABOP'er disi e gelde, wan Srananman tapu a eerste presi. Iniwan sma di yu sabi tak' yu e twijfel ete, go go miti nanga en, go taki nanga en, taigi en tak' a faya leti kba, want now de winsi den faya kiri, a geri, a moi. Calling Aita. Dan un gi mi 30 minuut. Dan mi o gi un wan tori. Mi waka bijna heri grontapu, mi seki omen sortu anu, ma noiti mi kisi a firi leki Sranan. Mi koiri go, mi koiri kon, di mi doro oso, mi ati sidon, firi mi, meki mi yere stem gi ABOP. Wa, wa. Hey, hori, hori. Dan wi e piki now sama nanga mi. Stem gi ABOP. Friday, Friday. Oké. Stem gi ABOP. Oké. Sranan kondre. Calling Aita. Stem gi ABOP. Mi go grantangi, bravo. Yere, yu á mu gwe, yu á mu gwe. Mi wani sabi efu yu kon na ABOP tuutuu. Taki nanga den sma, efu yu kon na ABOP tuutuu, èn yu á e kon na yu gwe moo. Yu si a ankra, yu o ankra dya. Pe a ankra de. Dus efu a sani nái go taki yu o kon tide, dan yu gwe tamaa baka ye. Nownow pe a de moo, a tuutuu de. Dus efu yu kon tuutuu na ABOP, ma yu taigi den volk taki yu kon tuutuu na ABOP. Disi na a laatste partij di yu o go, na ape yu o tan. Taigi den. Di mi kon na ABOP, mi sidon denki bun fosi san mi du. Omdat mi sabi tak' mi abi wan verantwoording, tak' bun furu sma de baka den schermen e luku mi taki Piqué, sortu sei yu o go. We, di mi kon na ABOP, mi kon ya fu fika. Mi e fika ABOP. Dus den sama di no kon ete, yu e sluiti an. Want a nyun beweging na ABOP, wi e go fu en. Un taki, un bali baa. Baa. Lobi.